أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعن جميع المسلمين والمسلمات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Pertama-tama, yang paling utama, mari kita bersama-sama mengucapkan syukur alhamdulillahirabbil alamin. Atas anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada detik ini kita masih diberikan Allah Ta'ala nikmat sehat, nikmat umur yang masih di dalam kandung badan kita. Yang lebih nikmat lagi, diberikan taufik hidayah, Allah mudahkan langkah kaki kita, Allah mudahkan hati kita, Allah mudahkan akan diri kita berhadir di tempat yang mulia ini. Tidak terasa kita majelis taklim kita ini lebih setahunan lah nang kini nah. Alhamdulillah, kita kawa badadapatan nang kini, silaturahmi nang kini. Mudah-mudahan istiqomah lah. Amun kada istiqomah, istirahat namanya. Inggih. Karena kita amun baistilah baelangan kada mungkin. Nah, nang kini kita seminggu sekali, walaupun harinya berubah malam Senin jadi malam Selasa, tidak mengurangi akan semangat kita untuk saling meisi, saling mewasiati, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Di sini kadada yang hendak menggurui, kadada, kita sama-sama hendak belajar hidayatus salikin, yaitu mencari hidayah orang-orang yang hendak bertemu, hendak berparak dengan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita panjang umur, sehat badan, murah rezeki, yang lagi berkah. Mudah-mudahan Allah berikan keberkahan dalam majelis taklim kita ini, sehingga kita istiqomah bisa sampai meninggal dunia nantinya. Amin ya rabbal alamin. Salawat seiring salam kita curah kepada junjungan Nabi besar Muhammad dengan mengucapkan اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyambung akan pengajian kita malam Selasa yang telah lewat, masih membicarakan tentang masalah taharah atau masalah berwudu. Nah, dan kehinggaan gurrah itu bahwasanya dibasuh akan setengah leher di hadapan kepalanya. Nah, malam kita menjelaskan tentang gurrah muhajjalin, tentang batas melebihi akan batas wudu. Nah, muha batasnya ingin sini saja sampai sini, atau ini sampai sini, kita labihi. Nah, ini tangan mulai ujung jari sampai siku, lalu kita labihi, melabihi gurrah namanya. Nah, bagus kita dilabihi daripada kurang. Cuman amalan lah harus pas lah amalan nih. Nggih. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allah Akbar 33, jangan dilabihi. Inggih. Jangan pang 35. Jangan pang baganap ha aja 40 aja. Nah, bisa-bisa. Ih, rawa tuh. Inggih, harus pas tuh. Nah, mun ini sudah boleh dilabihi. Dan sunat membasuh muka itu tiga kali. Nah, tiga kali lah. Paling sempurna dah tiga kali. Amun berlabihi kada boleh. Nah, bila amun hitungan kada boleh hitungannya. Kalau 30 aja, nah, kada boleh itu. 30, habis banyu. Tiga kali aja. Kemudian maka basuh olehmu kedua tanganmu serta kedua sikumu tiga kali hingga hampir kepada kedua bahumu, karena hampir kena kedua bahu, jadi banyak sampai sinilah. Nah, jar Imam Ghazali nih, bahwasanya kita basuh tangan tuh nah, mulai ujung sini sampai hampir ke bahu kita. Nah, tapi amun di rumah kawa makai ini, amun babaju koko ni pacul dulu pian. Mun pian lah bawudu, makanya masih baju-baju koko ni. Nah, apalagi baju putih, tahi lambuan pian sininya. Nah, tahi manan, pacul dulu. Pacul baju lah, pacul dulu. Jangan telanjang, pacul dulu. Mun ibu-ibu di rumah atau mun di sini ngalih pian. Jakanya khusus ini wuduan binian, ini wuduan lakian. Doakan ya kita jadi masjid ni lah, jar guru. Oh, kena belift kena sini. Laki binian di atas pakai lift. Mahayal barang ini. Ketahu bae kena jadian apakah. Di sini binian, lakian. Wah, gila. Kada bayar jua mahayal tu lah. Nah, iya lah, atau kayak gitu, karena kada kawa ganal lagi ditingkat-tingkati. Nah. Nah, jadi sampai parak bahu, banyu nih, talabihi. Cuman di rumah lah. Ini amun di sini pin lambat ngalih pian. Merangut kawan di belakang, lambatnya aja. Kurang banyak lagi antriannya. Iya. Kemudian maka basuh oleh kedua tanganmu serta kedua sikumu tiga kali hingga hampir kepada kedua bahumu, karena pakaian di dalam surga itu sampai kepada tempat air sembahyang itu. Nah, nang itu pakaiannya nih, hingga mana inya membasuhnya nih. Nah. Ya Allah. Dan sunat didahulukan membasuh tangan yang kanan, kemudian yang kiri, maka yang kiri. Nah, nah. Mun ada tangannya, iya, mun kada tangannya, lain babnya lagi tuh. Tangannya dada. Bolehlah keduanya, boleh hai. Masukkan cuk, cuk, jar. Bahari kan di Mangkih itu kan kolam. Daerah Hulu Sungai itu kolam. Nah, jadi wudu. Nah, ada kawan mitihi ulun. Nya koler lang handak lakas, jar. Masukkannya cuk, satu, tip, dua, cuk, tiga, sudah. Nah, kada lagi nya masuk ini, kada lagi. Nah, boleh itu sekurang-kurangnya. Kalaupun kada sempurna, cuman boleh. Hukumnya apa? Sah aja. Cuk, masukkan satu tuh. Cuk, ini dua hitungannya. Cuk, ini tiga. Lepas aja lagi. Nah, sah itu hitungan tiga. Hitungan tiga membasuh. Atau tangan kanan. Cuk, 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 cuk. Nang itu nah, itu hitungan tiga lah. Satu, dua, tiga. Ini tas hapian lah. Satu, dua, tiga. Koler man gini nah, koler. Sampai sini pian. Oh, tok, tok. Dunia. Tok, tok, tok. Jadi tiga kali itu hitungannya. Tinggi. Yang di kolam. Tinggi. Banyak loh. Tinggi. Ini kolam. Gosok gigi situ jua. Di higa mana rastong, no. Menggisik rastong, gosok gigi ya, ini dalam kolam tu nah. Iya. Bahari lah rami. Di mondok Mangkih bahari. Kolam bahari lu kata biasa, kenapa nih kini jua nih? Bu, kaya apa wudu jua ulun. Tapi terbiasa ya sudah, terbiasa aja karena hari-hari wudu di situ, di kolaman. Kolam. Maka diiwak lah pulang. Dalam itu, dalam kolam dah. Kenapa diiwaknya? Supaya kada bajantik-jantik. Nah, amun kadada iwaknya jadi sarang nyamuk. Inggih. Bahari lah rami pian. Nah, isuk nah hari Rabu haul Pamangkih nih, ya Allah. Oh, banyu kolam tu lah, ada banyu talumbah namanya. Talumbah tu banyu dragon. Talumbatun tu bahasa Arabnya naga. Naga talumbah, talumbah. Bahasa Arabnya naga. Jadi trek, trek, trek tu langsung diminum pian. Kada bajarangan. Nggih. Sakit parut lah, kan sakit parut pian. Itu anehnya kada garing. Nah, kenapa jadi kaya ini lah? Masing-masing bagian santri minum itu. Berapa banyak mencetak ulama ganal sidin minum banyu ini sidin. Oh, kenapa ini? Karena banyu di Pamangkih itu dirajah Syekh Yasin Al-Fadani. Sudah banyu sungainya. Nah, kada bagaringan pian. Keran lah. Langsung minum berapa? Berbau pulang. Apa? Ini. Amun urang hanyar bisa langsung ya sugestinya tuh, "Wah, nyata dah nih," jar, "garing dah," jar, "bebau." Tapi urang yang lawas kenapa dah? Tahu anunya pang apa, tahu akan ceritanya kenapa jadi boleh makan minum itu tuh. Nah, jadi kayak itulah, tangan kanan dulu lah, hanyar kiri. Amun sekaligus pang boleh aja, cuma kada dapat pahala sunat. Nah, takurang pahalanya, cuman sah aja. Dan baca olehmu pada ketika membasuh tangan yang kanan itu, "Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira." Nah, ini ya Allah. Sambil membasuh tuh, "Allah, ya Allah, berikan ulun akan kitab ulun di maambil tangan, tangan kanan. Wa hasibni hisaban yasira," dan mudah-mudahan kita dihisab, Allah hisab ulun, hitung ulun dengan penghitungan yang mudah. Jangan lawas dihitung tuh nah. Ini macam-macam kita nih, mata, telinga, muntung, hati, tangan, kaki, harta, keluarga, anak pulang, macam-macam hitungan tuh. Ini di mana matamu, mata nih menggunakan, telinga kayak apa menggunakan, muntung kayak menggunakan, ditakuni tarus tuh seberataan. Tang wudunya diampuni dosanya. Nah, lima kali kita gawi itu. Itu yang wajibnya, belum lagi sembahyang sunat duhanya, sembahyang sunat tahajudnya, wudu pulang habis dosanya. Makanya malaikat pulang dihadanginya lah berapa jam? 6 jam kah? Berapa jam? Bang? 6. 6 jam mah menghadangi nah. Si hambanya nih, mun ada menggawi kebaikan, kada jadi mencatat keburukan tuh. Tegawi dosa dah, nyambati urang macam-macam, kayaknya menghadangi si anu nih, belum catat dulu, hadang dulu. Di sini yang anu nih, Atid nih lah. Iya, Titit jar Rakib lah. Kena dulu nyaman nulis ya lah. Ini Titit, Rakib aja. Ya Rakib Atid lah. Tiga nih. Nah, handak nulis dah, kayaknya ada jadi. Kayaknya adanya bersalawat Rasulullah. Kada jadinya. Dalam kitab apa ya lah, Jawahirul Mauhub rasanya tinggi. Malaikat tuh kan ingat, apa aja nang catat, anakku catat tadi jar. Atau aja begawi dosa sudah karena inya bersalawat Rasulullah, kada jadi, kada ingatnya. Inya ini menggawi apa tadi? Nah, kada jadi itu catat. Nah, pentingnya salawat nih. Dan jaraknya kita sembahyang dari sembahyang tuh paling 3 jam lah. Dari juhur ke asar berapa jam? Berapa jam? Paling 3 jam, 3 jam setengah lah. Nah, pas sampai 6 jam lah. Mulai subuh, subuh ke duha 9 lah. Jam 9 misalnya lah. Nah, berapa jam sampai 6 jam. Nah, duha pulang ke juhur 3 jam juga lah. 4 jam, 3 jam setengah lah. Ya, asar, juhur ke asar 3 jam setengah. Nah, kayak juhur asar pulang ke maghrib, maghrib isya nah itu pang. Nah, bersalawat Rasulullah, handak guring pulang, bersalawat pulang. Nah, ya Allah, mudah-mudahanlah kita lah nih tangan kanan mengambil catatan tangan, apa, catatan amal kita. Nyata dia selamat. Inggih. Dan baca olehmu pada ketika membasuh tangan kiri itu, "Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani kitabi bishimali aw min wara'i zahri." Ya Allah, sesungguhnya ulun berlindung, ulun berlindung daripada Engkau. An tu'tiyani kitabi, bahwasanya pian memberi, mengasihakan akan ulun, akan kitab ulun di tangan-tangan kiri. Nah, maka kada kawa puasa kita nah. Handak tangan kanan sudah kada kawa, ke kiri tu pang sudah mengambil tangan catatan. Naudzubillah lah. Nah, tangan kiri mengambil catatan amal kita, nyata celaka sudah. Yang paling celaka lagi di belakang. Nah, mengambil nih, mengambil catatan dari belakang itu ngeri banar sudah. Orang munafik, munafik, orang kafir jadi. Kalau orang ini nih kawa aja, ada aja berbuat baik, lamunnya tangan kiri itu nah ada harapan masuk surga jua. Kalau orang kalau ketemu di belakang, nyata sudah tuh beumuran masuk neraka dah. Kenapa? Di belakang ada beadab lalu nah, mengambil catatan amal. Nah, kita berlindung daripada itu. Kada kawa bahasa Arabnya, bahasa Indonesianya barang, bahasa Banjar kah? Bahasa Kalua kah, bahasa apa kah pian? Dalam hati, ya Allah, waktu kita membasuh tangan kiri nah, mudahan jangan sampai ini mengambil, jangan sampai nang ini nah mengambil catatan amal di akhirat. Mudahan jangan sampai ini, ampuni ya Allah, ampuni ya Allah, gitu aja. Mudah tangan kanan lah, mudahan inilah, jangan sampai, mudah-mudahan ini yang mengambil catatan amal kena. Ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Nah. Nyaman di rumah pian, batangah malam pian nah. Nah, marasapi dan mulai muha, mulai tangan, kena, nah itu. Kena kita perjelaskan pulang mulai pertama lah, mulai awal. Kita baca kitabnya dulu. Kemudian maka sapu kesekalian kepalamu seperti engkau basahkan kedua tanganmu, maka engkau pertemukan hujung jarimu yang kanan dengan yang kiri, dan engkau taruhkan keduanya itu di hadapan kepalamu. Nah, kemudian inilah nah, dipertemukan jari-jari itu nah. Nah, nah lah. Nah, pertemukan jari-jari ini. Nah, lalu kita anu alu, kemudian maka engkau lalukan kepada tengkukmu. Nah, nah lah, dibelikakan pulang. Kemudian maka engkau kembalikan kedua tanganmu itu ke hadapan kepalamu. Nah, dikumpulkan lah. Nah, lakang pulang, belikakan pulang. Nah, belikakan pulang. Nah, gitu. Nah, ambit pulang. Nah, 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 gitu pulang. Inggih. Amun gundul pang, nah, amun gundul sekali aja, licin banar. Gin segitu aja, jangan bulik lagi, apalagi dibelikakan. Hihi. Gundul, amun yang rambut labat dibelikakan. Nah, nah gitu. Kemudian maka engkau kembalikan kedua tangan itu ke hadapan kepalamu, dan engkau perbuat seperti itu tiga kali. Nah, tiga kali pulang. Dan baca olehmu, Allahumma ghasyshini birahmatik wa anzil alayya min barakatik wa azillani tahta zilli arsyika yauma la zilla illa zilluk. Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Nah, ini. Mun ada rajin lah, tulisakan ngini nah. Andak di puluhan situ tuh nah. Inggih. Laminating, inggih. Berapa ikung membaca tuh Mas Dadang ai, dapat pahala pian. Mun mau cari mulakan ngini. Andak situ. Hiih. Bah, panjangnya jar, ngalih jar. Nah, ngalih. Kita nih sudah apa, putus asa dahulu. Ih. Ya Allah, Allahumma ghasyshini, ya Allah, liputi ulun birahmatik, dengan rahmat pian. Nah, liputi, hujani diri ulun daripada rahmat pian, kasih sayang pian. Nah, wa anzil alayya min barakatik, ya Allah, turunakan atas ulun daripada keberkahan-keberkahan hidup. Nyaman pian beberkah di dunia, berkah di akhirat. Handaknya kita nih. Ya Allah. Wa azillani tahta zilli arsyika yauma la zilla illa zilluk. Ya Allah, naungi ulun di bawah naungan di arasy pian, yang mana pada hari tidak ada kenaungan melainkan kenaungan pian. Nah, kenaungan lah. Kenapa? Karena kita ini kita tahu bersama-sama, nanti kita di padang mahsyar, matahari itu sejengkal. Sejengkal lah. Ih, kayak apa paraknya matahari. Ini kita di berapa ribu, berapa juta kaki, berapa anu jarak kita ini ke matahari jua lah. Panas banar tuh. Apalagi parak tuh lah. Nah, sejengkal aja lagi lah. Macam-macam tuh, ada yang merasakan panas luar biasa sampai nih air paluhnya jadi banjir nih. Inggih, menenggelamkan inya. Maka lagi panas, jaka bedingin. Naudzubillah. Lalu ada kita minta perlindungan, ya Allah, lindungi ulun daripada kenaungan, naungi ulun daripada sengatan matahari nantinya di padang mahsyar. Nah. Inggih. Ya Allah, Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Ya Allah, haramakan rambut ulun ini nah. Nah, dan wa basyari 'alan nar, dan diri ulun daripada api neraka, basyari. Inggih. Bukan hanya rambut aja, tapi sebidian rambut aja yang kada kena api neraka, cuman awak kita kena, indah lah ini. Anak sebidian kita. Nah, kada hafal bahasa Arabnya itu barang di apa direnungakan, ya Allah. Mudah-mudahan lah rambut ulun lah, sakapala ulun jua seberataan mudah-mudahan lepas dari api neraka. Nah, mudah-mudahan diharamkan daripada api neraka. Mudah-mudahan dinaungi kena di hari kiamat. Nggih. Kapala lah nya terkena dulu lah. Maulah batis di atas dulu berjalan. Inggih, kapala dulu kena. Inggih. Kemudian maka engkau sapu kedua telingamu di luarnya, nah, dan di dalamnya dengan air yang baru, dan engkau masukkan akan kedua telunjukmu ke dalam lubang telingamu. Nah, inilah nah, nah inilah nah, masukkan. Nah. Dan sapu olehmu akan kedua telingamu dengan perut kedua tanganmu. Nah, ini nah. Nah, lah. Nah. Nah, lah, putar. Nah. Nah. Nah, lah. Putar. Nah, telinga ini bentuk Allah lah. Bentuk Allah ini ada putar nah. Nah. Tapi pian bujur-bujur Allah itu nih bentuknya. Adalah yang belain, ada yang sama ya batang bentuknya. Nah, nah, paling anggota wudhu paling rancak kena banyu ya ini, ya kena Allah karena telinga ini pertama kali ilmu masuk lewat telinga. Lah, ilmu nih, orang dapat ilmu tuh mulai telinga. Biar matanya kawa melihat-lihat, amun mati telinganya tuli. Inggih. Kada dapat ilmu, apalagi buta tuli pulang lah. Orang buta tuli itu kada wajib sembahyangnya. Kada wajib sembahyang, kada wajib puasa, kada wajib zakat, kada wajibnya itu. Kenapa? Ilmu kada dapat. Kaya apa cari ilmu, dapat ilmunya? Buta lawan tuli. Nah, amun handak kada sembahyang pian, buta tuli pian. Inilah, silahkan kada sembahyang pian, kada dapat, kada mukallaf namanya. Inggih. Tapi ini ada jua melihat aja orangnya, mendengar aja, cuman hatinya buta, nang ini lagi tak. Nah, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim ghishawatun wa lahum adzabun azim. Tuh, khatamallahu ala qulubihim, ditutup mata hatinya, buta mata hatinya, ngeri lagi tuh. Dan sapu olehmu akan kedua telingamu dengan perut kedua tanganmu, dan baca olehmu, Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Allahumma asmi'ni munadil jannah ma'al abrar. Ya Allah, jadikan ulun daripada orang-orang yang mendengarkan akan perkataan, ya, perkataan Allah Ta'ala, nah, fayattabi'una ahsanah, dan kawa mengikuti apa yang kebaikan. Kebaikan-kebaikan kawa kita turut nih. Allahumma asmi'ni munadil jannah ma'al abrar. Ya Allah, mendengarkan ulun daripada munadil jannah, orang yang menyeru ke dalam surga bersama orang-orang yang baik. Nah, itu. Nah, mana tangi tadi ngalak. Nah. Nah, ambil banyu sedikit aja. Waktu ambil kita telinga tuh lah, banyu tuh bercucuran, cur, matii dulu. Kawa liput banar. Ini banyu tak lah. Apalagi maaf lah bebinian lah. Wah, gaya kaya apa kah? Ada aja tangan kanan, kanan aja. Lumayan warnanya aja melihat nih. Rasa kaya apa kah? Walaupun sunat aja hukumnya ada apa pang. Cuma tetap aja jua li dapat pahala nih lah, supaya kawa mendengarkan kenapa ini ilmu pang di sini. Nah, yang bujur-bujur nah. Nah, di sininya pulang nah, di gigi nah. Banyak daki sini nah. Daki sini bedaki. Nah, rancak mandi mayit itu kan sini rancak mau, oh, bisa lihat-lihat di sini nah. Kita gini jua lah hidup nih nah. Nah, di sininya sama nih nah. Mandi wajib rancak nah, am ke sini rancak nah. Bersihi jua jadinya. Handak daki. Nih, nah dibersihi nah. Nah, itu jari Allah Ta'ala menciptakan jari-jari itu nah. Kaya apa pian kada bajari? Ngalih lah. Nah, alhamdulillah kawa berfungsi nih tangan nah. Nah, pahala. Imbah itu hanya kaya ini pulang nah, ambil pulang banyunya lah. Nah, kaya ini pulang nah pian. Nah, ambil. Nah, ambil pulang banyunya. Nah, ya. Nah, itu. Amun kita gawi, kita hari-hari pian, insya Allah pian kada usah bakatambatan gin. Hilang tahi telinga tuh. Amun pian pakai ketambat, ketinggal kapas tadi dalam, kaya apa pian? Kaya minta tolong pian. Nah, ini hanya keluar. Nah, ini. Nah. Kaya itulah ijazah Guru Zuhdi lah, bahari itu. Jadi enam kali toh, yang kaya itu biasa tiga kali, hanyar pulang ambil lagi pulang nah. Nah, sunat pulang tuh hukumnya. Cuman amun ada waktunya di rumah pulang, amun di sini kalau pina depang namanya gini, apalagi di perwuduan umum. Nah, kekanakan ini lah kita lajari ada mau mengawasi ini. Nya membuka keran sing banyakan. Waduh. Habis, habis, habis keran tu lah, taknya lah. Begayaannya aja. Banyu maka keluaran lagi. Inggih. Maka apa aja pang kita lajari, nah kita buka sedikit, nah kaya ini, nah kaya, kada salah pangnya, kada salah, bujur aja nya. Cuman kita awasi ai kaya apa aja cara wudu nih. Jangan terlalu banyak. Lain yang masjid-masjid ganal yang kaya di Malaysia lah, mitihi Malaysia, pakai sensor tangan lah, tak ya wudu, matinya. Iya, nyaman banget gitu. Sensor anu nih, kulit kita, tak, mati. Kita pas nganu mati sininya lah, tangan lah. Nah, nyaman banget, otomatis. Iya. Kada menutup kemungkinan karena di sini gitu juga enak. Iya, tahu aja kan lah. Iya, berapa tahun yang lalu, 1000 tahun akan datang. Jadi 2000, 1000 matian dah kita lah. Nah, itu nah lah sudah ada di Malaysia pian. Lawas banget tuh, puluhan tahun sudah melihat di bahari melihat di mana ya lah. Parabola kah? No, bahari canggihnya di Malaysia di kita belum, masih apa, masih apa, belum sampai ke sana lagi. Ini mikirakan lah supaya nyaman nih. Kemudian maka engkau sapu batang lehermu, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mashar raqabati amanun minal ghulli yaumal qiyamah." Nah, menyapu leher itu senantiasa sentosa. Menyapu leher itu sentosa daripada belenggu pada hari kiamat. Nah, selamat di hari kiamatnya. Nah, kita ini kan leher kita ini dibelenggu nih. Nah, apalagi maaf ibu-ibu ajak lah kelihatan nih, nih. Nih leher nih kelihatan. Nah, mun binian, mun lakian kurang lebih. Lain aurat, ini aurat lah, ini aurat. Nah, sapu pian nah, sapu mudahan jangan sampai dibelenggu daripada api neraka nah. Nah, atau nah, dalam hati tah jangan diucapakan lah. Nah. Baca olehmu, nah bacaannya lah, "Allahumma raqabati minan nar, wa a'udzubika minas salasil wal aghlal." Ya Allah, fukka raqabati, ya Allah, mudah-mudahan nih dibukakan. Jangan sapuka, jangan sampai terkena nih leher ulun ni daripada api neraka. "Wa a'udzubika minal salasil." Salasil. Ya Allah, ulun berlindung daripada salasil. Salasil itu rantai besi lah, rantai besi. Nggih. Wal aghlal, dan haus dahaga. Nah, kehausan. Nggih. Minta perlindungan daripada di rantai besi dan kehausan. Nggih. Kemudian maka basuh kakimu yang kanan serta kedua mata kakimu. Nah, inggih. Dan hendaklah engkau setelah silat-silati akan segala anak jari ke kakimu yang kanan dengan kelingking tanganmu yang kiri. Nah, kayak inilah. Nah lah, tangan kiri. dan engkau masukkan kalingking tanganmu yang kiri itu di bawah segala jari kaki-kakimu yang kanan. Maka engkau setelah seleti dengan kelingkingmu yang kiri dan baca olehmu ketika itu. Nah, ini lah. Nah, inilah. Jadi ini nah, nah, mulai bawah lah. Nah, nah. Nyaman beduduk pang lah. Wudu ni beduduk di mana? Nah, disilat-silat tinggi ini nih. Nah, mun di atas pang boleh lah. Boleh ya, pun jua kada dapat pahalanya, ada sunatnya. Nah, nah, inggih. Mandi mayit gitu jua ada nah, silat-silati jua nah, mangudui urang mayit tuh. Lalu baca ulama, Allahumma tsabbit qadamayya ala siratil mustaqim yauma tazilul aqdam finnar. Nah, lalu tuh membaca, sambil membaca tuh, ya Allah, tsabbit qadamai, tetapakan kaki ulun ni atas di jembatan siratul mustaqim, jembatan siratul mustaqim nih. Di hari itu tazilul aqdam, yang mana kadada, nah, kaki-kaki di api neraka ini tuh berataan ngalih lah, 500 tahun naik, 500 tahun mendatar, 500 tahun menurun. Jadi tiang mustaqim itu kada lurus kayak itu pang, naik, mendatar, turun pulang. 1500 tahun nih. Ya Allah lah. Amun kada tetap pian di bawah nih, banyak manusia nih matian. Nah, di banam. Ya Allah, naudzubillah, kada terbayangkan lah. Sampai warnanya hirang lah. Berapa seribu tahun dulu warnanya apa? Apa? Habang, lalu biru, lalu putih, terakhir hirang itu kan. Warna api ini nih, dipanai habang, dipanasakan habang tuh jadi biru, biru kan dipanasakan pulang jadi putih, dipanasakan pulang putih jadi hirang. Api itu nah, berapa ribu tahun lalu nih itu nah di bawah titik mustaqim nah. Ya Allah, mudah-mudahan berkat kita berkumpulan kini nah, itu supaya nyaman kita kawa tetap nih di titik mustaqim. Lawan pulang nih waktu kita wudu, baca itu nah dalam hati barang, ya Allah, mudah-mudahan jangan sampai tergelincir di titik mustaqim nih. Mudahan nih. Kiranya parak lah, ini ada lah kan mulu-mulu, inggih, si Palui misalnya lah. Unda jar banyak maksiat aja hidup nih. Kenapa jar? Amun kemaksiatan terlalu maksiat jar, jadi amun limpat jua dosa seorang jar. Amun dosa seorang limpat, kena ditimbai malaikat, kena kelimpatan jua jar. Oh, handak melimpai anu nih, melimpai ke neraka, timbul gua. Kayak ke surga jar. Wah, dimbai nih. Oh, dah malaikat nang itu karena luput nih, karena luput jar. Timbai malaikat nih. Ada mungkin lah kayak itu. Emangnya parak surga lawan neraka? Jauh. Nah, ini kawa kita tegawi itulah. Kemudian maka engkau basuh kakimu yang kiri seperti yang demikian itu, dan baca pada ketika itu, Allahumma inni a'udzubika min an tazilla qadamayya ala sirat yauma tazil aqdam. Tazil aqdamul munafiqin finnar. Nah, ya Allah, minta perlindungan daripada, ya, tazilla qadamayya. Zalla yazillu. Ala, senantiasa kakinya tuh daripada siratal mustaqim, nggih. Yang mana itu kadida bakal kaki-kaki orang munafik di api neraka. Mudah-mudahan kita kawa menggawi lah itulah. Kita perintah perlindungan jangan sampai tergelincir daripada titian siratal mustaqim. Dan hendaklah engkau basuh kedua kakimu itu lebih daripada had yang wajib, batas yang wajib nih kita lebihi hingga setengah batismu. Oh, jadi setengah batis nih. Lagi sampai landau nih. Nah, sampai landau, parak sampai siku nih lah. Setengah batis nih. Dan hendaklah engkau basuh sekalian yang demikian itu tiga kali. Nah, ini. Nyaman di rumah pang, bodoh nih yang di rumah. Banyu sakahandak nyaman. Amun sini, amun di pewuduan umum nih gitu pang terbatas. Terbatas dengan banyunya, terbatas dengan keadaannya kalau banyak baantri nih. Inggih. Amun baantri jangan sampai pian menggawi nang ini tiga kali, sekali aja cukup. Banyak lah. Seorang menggawi tiga kali. Itu. Yang lain di belakang nang menghadangi. Nah, pian bisa berdosa pian gitu. Mengajar sunat timbul menggawi haram. Inggih. Urang banyak di belakang. Maka pulang banyu ni amun inya apa terbatas banyunya nih. Busia pas sunya handak baudu habis balakan yang di belakang kada sampat kebagian gara-gara inya menggawi yang sunat. Nah, makanya guru ulun lah, guru ulun, Guru Wildan Salman, sidin baudu tuh dua kali dua kali aja. Padahal sekolahan tuh ampun sidin. Inggih, tahfiz Darussalam tuh ampun sidin, tetap sidin baudu nah sekali, dua. Dihias sidin napa jadi kayak itu nih. Maka sunatnya tiga. Kenapa dua aja? Oh, sekalinya pertama mengamalkan yang wajib, yang kedua yang sunatnya sidin. Kenapa amun tiga kali busia tuh anu kada cukup kena di banyunya sidin. Sedangkan santri ribuan orangnya. Kita kada tahu banyu ni busia mati banyu. Nah lah, tongnya ganal misalnya lah. Cuma kada tahu ai anu timbul banyu, banyunya mati. Nah, gitu. Makanya wudu penting banar bisi banyu ni pian. Inggih. Nah, mungkin itu kita lah, mun banyak aku cari apa mengeluarkan banyu itu timbul jadi handak mengajar yang sunat cuma tegawi yang haram gitu. Kemudian maka engkau sapu batang lehermu kepada mana dia? Oh, lain. Oh, ini. Dan hendaklah engkau basuh kedua kakimu itu lebih daripada had yang wajib hingga setengah batismu. Dan hendaklah engkau basuh sekalian yang demikian itu tiga kali. Maka apabila engkau selesai daripada mengambil air sembahyang, maka angkatkan kepalamu ke langit dan baca olehmu, Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu rasulullah. Bagus tambahi sayyidana atau wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah. Amun urang lah sudah terbiasa sayyidana atau sayyiduna atau sayyidina, asa kayapakah amun tertinggal itu pian? Asa kurang banar tu nah. Inggih. Mun kawa ajan tu nah, kawa ya, asyhadu anna Muhammadan, jadi sayyidana jaka kawa lah. Tapi sudah itu dah waridnya sudah. Kenapa saking anunya nih sudah terbiasa nih gelar Rasulullah tuh yang berikit lawan sidin, jangan sampai kita buangi mun kawa. Kayak makanya lah yang at-tahiyatul nih apa? Salawat Ibrahimiyah. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nah, pakai sayyidina lah. Inggih. Nabi Ibrahim kah? Inggih. Suhufi Ibrahim wa Musa, sayyidina. Janganlah itu jawabannya. Inggih. Suhufi Ibrahim wa Musa itu jawabannya lain Musa. Ini suhufi Ibrahim wa Musa. Musa, jar. Kenapa? Empat gitu. Ada mendengar liga dulu nih. Musa. Musa, Musa jua jadi. Ada jua suhufi Ibrahim wa Musa alaihissalam, jar. Inggih. Bujur aja lah, aku kada, awal sampai wihini kada dapat pun lagi kitabnya yang menyebut alaihi wassalam. Yang ada dapat kitabnya ulun yaitu membaca Subhana Rabbiyal A'la. Suhufi Ibrahim wa Musa, Subhana Rabbiyal A'la. Itu jawabannya. Inggih, lain alaihi wassalam. Mungkin ada pang lah, tapi ulun amun dapat anunya, kitabnya, tolong ai padahkan ulun. Nah, gitu nah. Atau dapat dalilnya di manakah? Inggih, alaihi wassalam kan, atau si Musa jua jar. Inggih. Apalagi lain itu apa, apa, kisah Palui kah? Ini panjang kisahnya tu lah. Yang ketuanya jar. Sampai Dawam kah, si Dawam lah. Suhufi Ibrahim wa Musa, Dawam ketuanya jar. Ini kisah anu nih. Paanggapan ketuanya, ih. Si Ibrahim sekretaris ja lah. Musa bendahara, ih, ketua kada disambat, iya sarik tuh. Ih, diampihinya imam berapa kali, berapa kali imam, nah, haur diampihi, haur diampihi. Kenapa? Saban Jumat kada suah nama unda disambat jar, jar ketuanya. Ih, haur bendahara sekretaris, suhupi Ibrahim Musa, Ibrahim Musa, tahu Ibrahim Musa. Ih, pabila unda ni nasi dawam. Ini ada bubungul pintar aja si imam pulang nih. Nah, ini tunjuk jua. Ini handak cari gawian jua, ada bisi gawian. Ah, iya nih. Coba iya nih jalan. Kena anu nih. Sudah anu jua pang konsultasi jua lawan suratan awal makmumnya. Kena kita baasa sembahyangnya. Ini sembahyang Jumat nih. Ih, handak mehimui ketua aja lah. Ih, sampailah suhufi Ibrahim wa Musa wa dawam ketuanya. Allahu Akbar. Wah, himung ketuanya pian ini. Ini bujur-bujur imam jar. Ini. Nah, itu pang itulah dasar anu nih. Handak minta ambung gitu. Ya Allah. Banyak pian di Quran-Quran tuh nah yang jawaban-jawaban tuh nah. Nang kaya ya, apa ya lah. Alaisallahu biahkamil hakimin. Ada itu bala wa ana dzalika minasy syahidin. Bala wa ana dzalika minasy syahidin gitu. Jawabannya yang wattini wa zaitun nih. Wattini wa zaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilina illa alladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaisallahu biahkamil hakimin. Bala wa ana dzalika minasy syahidin. Kenapa? Kita menyaksikan inggih ya Allah, pian itu dasar luar biasa orang yang paling bijaksana. Kenapa sidin apa, mauji kita? Bakas orang baik sudah, bakas orang penyembahyang. Kenapa nih usaha nang kini-kini haja? Kenapa nih kada sugih? Kenapa kawan tuh nih semata bermobil, seorang kada semobilan? Wow, gerunum-gerunum gitu. Inggih, alaisallahu biahkamil hakimin. Allah tuh bijaksana aja, bijaksana banar. Inggih lah. Inggih ya Allah, pian bijaksana. Inggih. Pas aja jar sidin amun kita mungkin amun sugih cagar sombong, inggih cagar maharu-haru di kampung, dusa gin nyawa sugih jar Allah Ta'ala. Nah, nang itu. Lalu kada jadikan sugih. Handak, padahal seorang handak sugih. Kada kabul hajat, ya tuh hamuk-hamuk tuh. Inggih. Sana kemari sudah pada tuan guru, inggih mudahan usaha lancar, mudahan usaha lancar, mudahan usaha lancar, tetap itu. Inggih. Nah, jadilah kita gawi nang kaya ini nah, membaca doa asyhadu an la ilaha illallah, pas habis sembahyang wudu belum baca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanakallah bihamdika la ilaha illa anta alimtu su'an wa zalamtu nafsi wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Faghfirli kulla dzambin wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika shalihin. Allahumma ja'alni saburan syakuran wa ja'alni adzkuruka dzikran katsiran wa usabbihuka bukratan wa asila. Panjangnya jar. Inggih. Bacaan yang kita hanya yang masih hari-hari aja. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika shalihin. Tambahi pulang subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Tangan ke atas lah, nah, muha ke atas pulang. Nah, walaupun cacak dilihati kada apa jua. Ini yang penting atas arah langit nih. Nah, apalagi wallpapernya langit tuh asal langit pulang terus aja. Oh, misalnya nih di kamar mandi, nah wallpapernya langit. Nah, asyhadu an la ilaha illallah. Di atas nih menghadap kiblat. Inggih. Jangan betelanjang, betelanjang. Asyhadu an la ilaha illallah. Masa loco lah beribadat kaya itu nah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kelihatan ini. Makanya tutupi aurat waktu beribadat pang. Sah lah, sah-sah aja pang, sah aja. Membuka aurat betelanjang misalnya lah, wudu sah aja. Cuman kada beadab, nah, adabnya akhlak kadada, kada pahala, anu ai, kurang ai pahalanya, kada sempurna, namanya kada sempurna. Nggih, walaupun sah pada zahirnya, cuman kada sempurna. Artinya, jar Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, barang siapa membacaakan segala doa ini di dalam yang ia mengambil air sembahyang, niscaya keluar sekalian dosanya daripada anggotanya dan di, apa nih? Apa? Ditaprikan, didaftarkan lah. Nah, atas suratan yang tersebut tersurat di dalam pahala mengambil air sembahyang itu dengan khauf, dengan jup lah, jup, dengan setimpel, no, dengan anu lah, dengan stempel, dan diangkat baginya di bawah arasy, maka senantiasa ia mengucap tasbih akan Allah Ta'ala dan mengucap takdis ia akan Dia, dan disuratkan baginya pahala yang demikian itu hingga hari kiamat. Ya Allah, nah. Patutnya kita hafali ini aja Imam Ghazali nih. Makanya Imam Ghazali ini amun tersalah langsung betakun Rasulullah. Ya Rasulullah, ini pas aja lah. Ih, jujur aja Rasulullah. Nah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanakallah bihamdika la ilaha illa anta, alimtu su'an wa zalamtu nafsi wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Faghfirli kullu dzambin wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ini itu banar yang belain nih, bertambah. Sedangkan yang lain, Allahumma ja'alni minat tawwabin, wa ja'alni minat mutatahhirin, wa ja'alni minal sholihin. Tambahannya pulang, wa ja'alni saburan syakuran. Ya Allah, jadikan orang yang sabar lawan syukur. Jadikan ulun jadi orang sabar dan syukur. Biar am sugih harapan jua, asal syukur. Orang itu juga sabar lawan bersyukur. Ya, ini. Artinya orang biar pun orang kita ini kata sugih misalnya lah. Cuman kudu bersabar lawan bersyukur, nyaman am hidup. Waj'alni adzkuraka dzikran katsiran. Jadikan ulun yang ketuju berzikir yang banyak lawan pian. Usabbihuka bukratan wa asila. Kawa bertasbih dengan lawan Allah Ta'ala siang dan malam. Ya Allah. Nah, itu bacaannya lah. Ini. Ini. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingin sini ingin dulu lah. Mudah-mudahan kita kawa mengamalkan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkat kita berkumpul di tempat mulia ini, kita senantiasa diberikan kesehatan badan, panjang umur, diberikan kita keampunannya, Allah berikan kita kesehatan dalam taat kepada Allah, taat kepada baginda Rasulullah, dan taat kepada apa-apa yang disuruh oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan seberataan kabul hajat dunia akhirat, yang ada urusan dunia akhirat mudah-mudahan dimudahkan urusannya, mudah-mudahan yang ada hutang mudah-mudahan lunas hutangnya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang masih bujangan, masih duda, mudah-mudahan lakas mendapatkan jodohnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keridhaannya dunia wa fil akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala tilka niyah. Wa alaikum salam wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.